Aku kehilangan diri saat mencintai Raka. Perjumpaan yang tidak disangka malam itu, hujan turun pelan, membasahi kota yang mulai sepi. Di sebuah kedai kopi kecil di sudut jalan, aku duduk sendiri sambil menyesap hangat kopi hitam. Suara denting hujan di atap seng, aroma kayu yang terbakar di perapian, dan diskusi pelan dari pengunjung lain menjadi latar yang menenangkan. Saat itu, aku bertemu Raka, seorang pria dengan senyum hangat dan mata yang menyimpan ribuan cerita. "Bolehkah saya duduk di sini? Tampaknya semua meja sudah penuh," katanya dengan suara lembut. Aku mengangguk, hati bergetar aneh. "Silakan." Pengobrolan kami mengalir alami, seperti dua jiwa yang menemukan pelabuhan setelah lama berlayar. Suaranya yang dalam, tawa kecilnya yang manis, semuanya membuat malam itu terasa seperti permulaan sebuah kisah yang tak terlupakan. Awal mencintai yang manis. Hari-hari berlalu, setiap pesan yang masuk dari Raka selalu membuat jantungku berdetak lebih cepat. Setiap malam kuhabiskan dengan menunggu kabar darinya. Setiap pagi kututup mataku dengan harapan bertemu dia di mimpiku. Aku merasa hidupku perlahan berubah, dipenuhi warna-warni cinta yang indah. "Kamu tahu, aku merasa berbeda sejak mengenalmu," ucap Raka suatu sore ketika kami duduk di taman. Daun-daun gugur menari tertiup angin. Aku tersenyum. Aku juga. Rasanya seperti menemukan rumah, meski aku belum pernah pergi jauh. Saat cinta jadi satu-satunya nafasku. Semakin dalam aku mencintai Raka, semakin aku tenggelam dalam pikirannya. Setiap detik tanpa kabarnya terasa kosong dan hampa. Aku mulai melupakan dunia di luar dia, teman-teman, hobiku, dan bahkan keluargaku. Aku hanya hidup untuk dia, untuk cintanya, bahkan saat itu membuatku terluka. "Kenapa kamu tidak membalas pesanku?" tanyanya dengan kecewa lewat telepon saat aku 1 jam menunda balas. "Kau tahu aku sibuk," jawabku tanpa semangat. Padahal sebenarnya aku sedang menghindar dari rasa sakit yang perlahan merayap. Rindu yang membelenggu jiwa malam-malam, sepi menjadi penyiksa hati. Rindu terasa seperti rantai berat yang mengekang setiap langkahku. Suara jarum jam di dinding seolah bergema, mengingatkan aku pada ketidakhadiran Raka dalam hidupku saat itu. Aku menggenggam ponselku erat-erat, berharap ada pesan darinya yang bisa menenangkan kegelisahan. "Aku rindu," kupikir tanpa berani mengungkapkannya. Perhatian yang berubah. Jadi ketergantungan cintaku yang dulu tulus kini berubah jadi sebuah ketergantungan yang sakit. Aku takut kehilangan keberadaannya hingga aku rela mengorbankan apapun untuk tetap dekat dengannya. Setiap ia meminta sesuatu, aku turuti meski hatiku menangis dalam diam. "Bisakah kau datang besok malam?" tanyanya. "Ya, tentu," jawabku cepat tanpa menimbang tenaga yang kuhabiskan. Tapi aku mulai menyadari, aku bukan lagi aku sendiri selama cinta ini memasukiku. Waktu untuk diri sendiri yang hilang. Aku lupa kapan terakhir kali aku menikmati waktu untuk diriku sendiri. Menghabiskan hari tanpa memikirkan Raka, tanpa merasa bersalah atau cemas. Kadang, aku merasa menjadi bayangan dari diriku yang sebenarnya. Suara hatiku yang dulu nyaring kini redup, tertutup oleh kerinduan dan harapan yang membutakan. Suatu hari, aku berdiri di depan cermin, melihat wajah yang sama, tapi rasanya seperti orang lain. "Aku siapa sebenarnya?" bisikku lirih. Perasaan terabaikan yang mulai menggigit Raka, mulai jarang memperlihatkan perhatiannya yang dulu. Balasan pesan yang lama, kebisuan yang tiba-tiba, membuat hatiku mencoreng dengan ketakutan. Aku bertanya-tanya, apakah semua cinta yang kuberi sudah tidak berarti lagi? "Apakah kau masih mencintaiku?" tanyaku dengan suara bergetar saat kami bertemu. Dia mengalihkan pandangannya. Aku sedang bingung. Dialog yang membawa luka. Pada suatu malam yang dingin, kami duduk di bangku taman yang sama saat pertama kali bertemu. Aku mencoba mengungkapkan semua kegelisahan yang selama ini kusimpan. "Kau tahu, aku sudah kehilangan diriku sendiri karena mencintai kamu, Raka."
Aku takut jika aku hilang sepenuhnya, ucapku dengan mata berkaca-kaca. Dia menghela napas panjang. Aku tidak ingin kau sedih, tapi aku juga tidak bisa menjanjikan apa-apa sekarang. Kata-katanya seperti pisau, menusuk dan membuat aku terdiam dalam kesedihan yang mendalam, kesunyian yang menyiksa. Setelah pertemuan itu, kami menjadi semakin jauh. Aku memilih diam daripada selalu merasa terluka. Suara sepi yang dulu aku hindari kini menjadi teman yang setia, meski penuh air mata. Setiap detik aku merasa kehilangan sesuatu yang tak tergantikan, mengikhlaskan yang tak bisa dipertahankan. Pada akhirnya, aku sadar bahwa mencintai terlalu dalam sampai kehilangan diri bukanlah cinta sejati. Aku harus belajar melepaskan, walau sakit, demi menemukan kembali diriku yang hilang. Proses itu tak mudah, penuh air mata dan perih yang mendalam. Aku harus belajar mencintaiku sendiri dulu, sebelum mencintai orang lain, kataku pelan saat menatap langit malam. Bintang-bintang berkelip penuh harap. Menemukan kekuatan dalam kesendirian-kesendirian yang dulu menakutkan kini menjadi ruang untuk aku mengenal diri lagi. Perlahan, aku mengisi hari dengan hal-hal yang dulu kuabaikan. Musik, seni, dan perjalanan kecil menjadi penawar luka hati dan jalan menuju pemulihan. Pertemuan kembali yang menyejukkan. Suatu hari, tanpa sengaja kami bertemu kembali. Raka memandangku dengan mata yang berbeda, lebih teduh dan penuh pengertian. Kau terlihat berbeda, lebih kuat, katanya lirih. Aku tersenyum, mengangguk pelan. Aku belajar untuk tidak kehilangan diri lagi. Cinta yang berubah. Bentuk kami bukan lagi sepasang kekasih seperti dulu. Namun, kami memiliki penghargaan baru. Cinta yang matang tanpa harus melukai diri sendiri. Sebuah keindahan baru dalam bentuk persahabatan yang hangat dan sederhana. Pelajaran dari luka dan cinta. Dari kisah ini aku belajar bahwa mencintai bukan tentang kehilangan diri, tapi tentang saling melengkapi dan membebaskan. Cinta sejati adalah ketika kita masih bisa menjadi diri sendiri, meski bersama orang lain. Akhir yang penuh harapan baru malam, itu aku menulis surat untuk diriku sendiri. Surat cinta yang baru. Cinta untuk diriku yang utuh dan bebas. Selamat tinggal luka lama, selamat datang hidup baru. Aku siap mencinta dengan cara yang benar, tanpa kehilangan diri. Meskipun cerita ini berakhir dengan kesedihan, namun aku tahu ada keindahan di balik setiap kepedihan. Dan aku berjanji untuk tidak pernah kehilangan diri lagi saat mencintai.